Mbwenu n'edakiika egi tinkwenda kukureeba mu maisho. Sha omwana wangye okagira obusaasi. Okiri n'aha? Irooko maama otaahe niinyija kukureeba. Ogwakureeta gutyo otyo tindikukwenda wangye. Kwonka rushaija we! Beitu egyo emize yoona n'eyaki? Haza naiwe otantaho. Iwe nyoko kari hariya kanasiiba nayehuba omwangye. Ku naagiireyo mukangambira ngu eki. Waayanga maawe? Ku naagiireyo okangira ngu eki. Nkakugira ngu enkyo ku nooreetwayo ki? Niinyenda ngu munyesaasire kandi mwesaasire eka yangye. Tinkwenda nyoko. Kare n'okura obusingye obu orafune. Iwe wenka onshobeire. Maino we otagira Iwe wenka onshobeire. Reero garuka oreeteho nyoko munshobere babiri. Ogyenda gyenda Orubusha. Owaawe nza kwendayo ki? Mwihemu ogwe. Reka nkukurate witwigwire. Rooko. Kandi ogyendere kimwe naiwe waayenda. Mama ndinda. Ka nkuruhire. Mbarihire, mbarihire mugyende. Ishe. Orubusha. Ishe. Yi. Kankabire na kamabaati na nyoko n'okusiiba n'okwihamu nk'okuzeereera gwonka. Mwirooko mugyende. Hakagyenda enzigye reero kashwa. Kusiiba nibazeereera nk'ebyekyanda. Yii! Kandihire n'omukazi. Banywani baitu abamwe nibo bainazi, n'abanyabuzaare abamwe nibo bainazi, abaana baitu abamwe nibo bainazi, omwana ozaire nabaasa kukwita. Kutambuuka kuza kumucumita enda, enda neeza kuza omu mutima. Kumanya yahika okuzaarwa. Eh, nibaasa kugira ngu yahika okuzaarwa. Kwonka naija kurugamu burugamu ninga neemuka nantu oragyenda nayo. Neerugamu byaba bitari birungi nayo ayenda neemuka nantu. Gwebare ogwe. Mwihemu ogwe. Nkazi nkuru mazima kugyenda aha mwana muto nkanye. Mwashwara. Mbwenu twakora Mazima ki? Nindara nkibyamiire murara nimutambatambura. Mwihemu ogwe. Muraheze nimbaha ogundi. Haza hariyo eriisho eryabareeba n'ogu abandi bataabareeba. Baatukwata tuza kukyehakana tuza kukyehakana twahurira shi ngu yaataho kamera yaatureeba tiyaatureeba nituza kumwehakana tuza kumwehakana. Mbwenu kaaba akagwaka ba waarugayo Kandi naarugaho naanye. Kamaye nze kureeba gye ngu aine akagaari k'okuguza. Imwe abakuru. Chairman kindekyerere. Muriyo muriyo? Turiyo. Hey. Twakushemererwa sebo. Ego. Ah, Obayo shi? wabyama omu kanyaatsi? Oba buhoro gye? Oraara ota se? Ndya. Ogumire? Ngumire. Chairman shi. Ego ego. Twakushemererwa. Esebo. Esebo. Muri muta? Turimu. Eh. Amagara? Ni marungi. Eh. Mwashusha ki? Turi mpora. Eh. Obwo obwire otangambire ngu noyenda kuja kutuhika okwo kutayayira. Ah nanyowe nanye Obwo nanye kyanye. nariyo ninsyoka niza kuhika omu kasenta kugira ngu mbe ninganaganiriraho abataka. Eh. Turiyo buzima. Hati nanye nakwatwa mpaho nagira nti ekikuru reka mbanze nyize. Twakwakira. Mukazi we Nsiho reeta mbareebe. obutebe. Reeta obutebe. Eh. N'obu twakushutama aheera mpa nkimara. Eh. Kandi kuza kuza omu. Hatariho nshonga nituganirira kwaho. Muri muta? Turimu ab'omuka nibarara bata? Ab'omuka bariho. Nimwe oku mukuraara? Turimu. Hati oraara ota iwe? Eh. Nanye ndimu mpora. N'okusiiba nitwirukanga n'ekyaro. Kandi reero hati obu habaire harimu oburuuru n'okusiiba tukutaragaza. Eh. Bangizire ngu oine egaari noogiguza. Eh, nyine akagaari kangye. Eh. Akagaari ko ni karungi buzima kye. Eh. Ebangambiire ngu muri mwine mumukaguza. Kwonka shi ogimureetere maagyere. Naka iwe iwe Katiguta. Katiguta. Reeta egaari egyo tureebe. Reeta egaari egyo chairman agireebe. Yari okumpamu esente zimpe. Aha. Eh. Nogireeba we mutabani wangye ebi arikugikora. Wagiteireho erangi egi. Egaari yoona tata ngidizayiningire. Giteireho dizayini. Ah. Wowe wakugira ngu mbaire ntahiriire kukavuga. Eh. Kwonka bwo tiwakaitsire. Akagaari kari. steady nkiruka. Mbere mperere kakana. Mperere kakana ka. Chairman wasiiba ota? Nsiibire gye. Eh. Ori aho okatiguta? Ndiyo. Eh. Chairman akagaari nikakanyowe mpe sente. Nkenda zingahi akagaari kawe noyenda muzingahi? Kukareba na design zikiine. Tata Za kumpa emitwaro ashatu n'egi. Tata kantonda kutiza mu chairman akavuga obundi akaguza. Sana sana kugura motoka. Akagaari kawe aka nindeeba tikiine sitadi mandi okaziihaho kare. Mbwenu nyowe ningira ngu akagaari ako oikirize nkuheereze emitwaro yaawe ikumi. Emitwaro yaawe ikumi. Chairman tokugura gaari ati shiwe ki? Nanka egi egaari egi yoona noreeba design eziriho okareba yoona nk'oku eri egaari bwebaza n'okugiiha omu garagi ongambire emitwaro ikumi. Nka si tibyo mbwenu. Ah, egaari kuri otagiguragirire. Nyowe niinyenda akagaari ka. Ah, egaari kuri ori omuguzi w'egaari. Eh. Kwata emitwaro ashatu ozimpe otware egaari. Kwonka nangwa n'obu yaakuha 20 naatakuseeriire manya. Mushi tubwo obwire obu twamara nayo. Ezo tinkuzikwata. Mama naruga aha gaari tinakira kugivuga. Sente kazakanyezi kaza kazaremera. Wano ugura ugure watagura tubirugemu. Nkama 20 amagoba garugiremu. Ncweraho ncweraho. Kubuzi ate ejo shaha kugura ebizibu kanomanya bitwire. Ncweraho kare nangwa kuko bagamba tusi 20. Katware. Manya ebizibu byawe toza kubimarira omu. 25. Kakwe 20. Hapana. Kwe 20. Hapana, kwata emitwaro abiri n'egi n'etaano utware egari. Emitwaro abiri n'etaano. Amahende turekwase hinyineho tureeba sha. Nangwa otangurize kubi konka ebintu tibyorobi. Banza okwate ezi. Ati bakumbarira sente mu ngaro. Sente omurundi gumwe ozimpe. Bitu musawo niwe oine ekihagi. Oine ekihagi aha ky'esente. Wabona owabitwara. Okwate sente omurundi gumwe ozimpe. Tata kyankyena mvugeho gwamuheera egi eshaaha mani. Nani kawogomero jini. Ay ay ay. Ah, hati emitwaro endiijo kandi nze manye nza kugikureta kamahenda biha hariho akabuzi ku naninza kutwara nzagaruka nkuretere emitwaro yawe etaano. Kuba noza kutwara embuzi ati mbwenu watandika kundurira chairman. Ah, kasi hati hariho wanyeteraho akabuzi niko ndiyo nza kutwara na nyina abagyenyi ryari ninza kuba nakweta. Watandika kundurira chairman ati ko kugura embuzi. Nza kuba Ko kuba nora naguze egari yanjye otandika Nyowe kundurira akagaari ko naguze. kankabyamisa tata. Tora sente ozibike kandi natwe. Ati chairman. Mm. Egari ngijo gitware. Okay. Sente zanje konka nakuha esande emwe. Ah, ninza kuba nazirese nesande ntari. N'endagaano ningira n'omurabikora. Kunda rete kunda rete sente ezo nibwo turakora endagaano. Eh. Kare kare obusinge. Ego bitu mwe bari. Kare ko katware. Eh. Kare kare. Ego. Ah. Kare chairman namukuserebuka. Kare kare. Eh. Ai, konka mama. Nimpura nk'ekintu ekikuncumita omunda. Nekishuwa bati. Ai, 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 ai. Ekintu kyakucumita? Ego. Hapana shana nenda mwana. Ai mama. Ngare nenda. Nenda yitware mpora mpora. Ai Yesu, twara mpora mama. Reka Ai mama. Hapana eji nenda niwe yihangane. Yitware mpora mpora niwe. Ai. Gumureke kuseza ekibunu n'okwita omwana. Wabati. Ai, konka tontwara omu irwariro mama. Nakugira ngu humura n'okuzaara. Ai, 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 ai. Nakugira ngu yitware mpora reka Kwata mugongo. Ai. Bito gumushitwe abataka nanda n'okutiina okuzaara. Iwe humura n'okuzaara. Iwe noja tukabazaara tuta. Tokuhama. Noyehamya, yehamyahamya. Ai mama we. Yehamyahamya reba enda yashumire. Enda yashumire yehamyahamya. Ai. Ai mama. Nekuriro. Ego. Yashumire manyere hake kuzarwa egyenda. Hachim. Yabacho. Muka. Yabacho. Wewe tokumureba. Obwashaba kuri umwana uko bakugira bati bitukamureba imwe. Yotankwata kumarira ebisa byawe. Niwe. Egenda yamuruma nk'eyakatibu tokuyandumire. Nyoku nagireba. Enda manye kanduma. Nyokarara ntabyamire. Konka naija kwita omwana ogwo omushiki nawe atware kuriya. Mweshongwe noyegira oti nyowe bikanduma kwonka nkaba emanzi. Mbwenu ogu ku yaakuzaara omuntu, ogu akaazaara omuntu ogu? Shana omunda oinemu ebikyere kandi ebi ebyakuhara biti byo okabyarenza. Imwe aha habaho ki aha? Reeba omwana ebikyere eki biri omu bimukora. Mbwenu iwe wakuba noyamba abantu niiwe oriyo nosheka omuntu arikubarya aha. Kwonka ori omu kwitsya Nyowe n'omuntu kamabato kamabato kabaki. Nyowe n'obu narimurwe katiguta. Nyowe ntura ningira ngu nyine omukazi omu nju kwonka pe tinyineyo omukazi. Mbwenu mumure oku akwegyera. Hati tukore tuta? Ariika beitu katiguta. Mbishi mukore muta mbwenu Akwatsirwe akare si mwana we. Katiguta arahi yaaba ari Akwatsirwe akare. Shara ari katiguta. Gyenda omugambire areete egaari tutware omwishiki omu irwariro. Reeba reeba re. Egaari nogamba eha eyohereza kitonda tankihiire chairman. Hari. Hati tukore tuta? Okanyira Reka nteere chairman aije amutware omu irwariro. Beitu nomuteerera irwariro ryo nenki? Ngareka omwana aze omu irwariro. Bwa humura weza. Humura, humura, humura weza tutware omu irwariro. Nabagizire abaabo maawe kusiisarira. Humura weza. Halo. Humura bakutware omu irwariro. Iza otware omwishiki ogwo omu irwariro yaaba kuba ari ahanda. Owa Nyankuba niho turi. Ah, humura weza humura. Humura reka reka bareete piki bakutware omu irwariro. Murinde akaguru k'ekikyere karigurukayo. Kwonka niiwe Kakebamba okaguma nka. mbi. Oguma nooshekyerera omuntu ari aha buzibu Nyaka mushombe nagira akahinya we. Ora otakwenda kumutwara omu irwariro niyo kwaruga ukaba. Reka bareete piki mwana we weza kumusereza baize bakutware. Mbwenu ekyo nakyo nikikushekeza. Naaza. Emicwe mibi. Wotakwenda kunaho iroko. Shaniyo wamutwekire. Humura weza tugyende. Habaho ki bantu? Eh, chairman. Eh. Orite? Ndikye. Amakara? Nibarungi. Muri mutasi? Eh, Twakushaba ngu otuyambe. Eh. Twara omwishiki ogu yayakwatwa eno. Twara omu irwariro. Mukwatirire muteho otureeti mutware. Shani ekimuka. Rero Twara omu irwariro. niyakuzaara omwana akamuheera. Shana bamukora byahanda. Bamukora byahanda. Ahabw'okuba nyowe tinkareebaga omuntu arikurumwa akatiisa ekibunu ahansi. Musiture karuma waaba arwehiire. Yagwa n'enjuure. Tamare. Ai, ndakata. Mumukurate kure. Reka ngende n'omukyara chairman we kiine amaani. Wena okukakubyuka. Kyara chairman. Kyara chairman. Mutware gye nitoreka tubakuratire. Kandi nawe imwe abasamariya barungi. Ndebera ndebera. Kwonka kazubuka boota. Abantu hariho obusaasa oriyo nogaruka n'okushekyera. Ah, wanootahota. Ekisharo kyona tihaine otakukumanya. Tinkareebaga emicwe nk'egi. Abantu nibafa iwe ori aho oriyo noosinika amaino. Geezire oriyo noogasinikira aha. Tinkakireebaga eki. Obu obwinazi bwoine na niiwe barakikukora. Mukade waza ija tugyende. Rahuka tugyende tushanga tukurate abo baaza kuzaara. Kabahinda manya engumbakazi yangye neyanga noyanga obe omukazi wangye. Hati eki nasharamu nk'oku nabiire nabagambiire, ekibanja naza kukisharamu ekyawe nkikuhereze reero ekirasigare n'ekyangye na n'abaana bangye. Ahabw'okuba ebintu tukabikora hamwe n'amazima nk'oku wagambire. Hati niinyenda orubaju oru kutandikira aha munyinya guri ogw'ife kushuumana n'entabo kwambuka obuseeri. Nooza kugaruka kuriya okwe n'ekyawe reero okugaruka orubaju oru n'eky'abaana n'ekyangye n'abaana bangye. Asha abaana nanye nka nabuurire naiwe ka hatariho kugira ngu hariho enshonga yoona ei naabaisize ahabwaki nootubaganisiza? Kashi manya iwe iwe okaguma nootongana nkareeba ebigambo byawe waayoreka ngu ebi ebintu n'ebyaitu mbwenu naagira ngu okugira ngu otakanyigwa reka nkuheereze ebyawe waaremerwa okuzaara Nyowe n'ebyawe. naaningira ngu abaana niinye naabooriire naiwe. Ekyo eky'okutushaturira tikyakubaire kikuru abaana bo baraaba baine enshonga ahabwaki nootushaturira? Nyowe nikwo naasharamu ntyo. Nikwo waasharamu? Ee nikwo naasharamu Kwonka nyowe naaningira nkuheereze ngu abaana omugabo bangye gwawe. nkaboorora. Aha nkuhe omugabo gwawe. Waanyehindukana. Tikukwehindukana. Haza nangwa nakuyamba abaana nibabaasa kukwehindurira Kandi nyentsya. wanyamba ki? Nangwa taata watuheereza ahantu hahango. Ahantu nihahango mazima. Maawe ni mukashuti mukamwesiga. Na n'ebitookye Mbwenu biri imwe mwikiriza ngu babashaturire? Na n'ebitookye byona biri okurya Rwona n'orwaitu nyowe. Imwe mwikiriza ngu babashaturire kandi ari nyine naabooriire? Kashi mbwenu ka ni taata. Mbwenu shi ka ari taata wanyu? Mbwenu shi Hati nyange? na yaabashaturira mbwenu mwakugyenda nawe naimwe mwaguma naanye? Twine enshonga. Twine enshonga kandi ka n'omuka. Mbwenu nimwenda kuguma naanye nari nimwenda kusanga maama wanyu? Tukiri aha naiwe. Tukiri aha. Eky'okubashaturira amatsi kugira ngu naabakwahuraho ngu naabakwihaho. Aa, nooza guma bari abaana baawe turi omu ka emwe, kwonka orikumanya omugabo gwawe ngu. Hariho akabuuza. Kananzi, nomanya ekyabaho? Nomanya ngu Angela yafa? Angela? Angela yafa, Angela yafa. Angela witu? Owange. Owawe. Owawe Angela yafa. Sister witu. Eki tinkakireebaga. Sister witu. Eki tinkakireebaga eki. Wabireeba, wabireeba ebi mbaire ninkugambira. Sister witu. Wabireeba ebi mbaire ninkugambira. Nafa, t'ebigambo bi obaire noogamba. Nafa naasinga. Ogu mushaija tibyo bigambo bi abaire naagamba. Tata shika yakaba. Tata yaba ki kandi? Yaba ki? Tata. Imwe. Tata. Tata. Nooreeba? Nooreeba, nooreeba ebigambo bi abaire naagamba? Hati ahi byabisya. Tata yaba ki? Hati nooguma noogamba nooreeba tata. Daddy. Ruhanga wange. Daddy yaba ki? Nobireeba? Mwebare kwija, ebyabaho byabaho. Kandi tihaine nk'oku twakubaasa kukigaruza ahaiguru ekyabaireho kyabaho. Mbwenu ku babashoboorora omwishiki yaafa naazaara, yaakwatwa enda omu kasheeshe aho twagyezaho kumutwara aha irwariro, twaba twahika aha irwariro omwishiki ku yaateera ati omwana ahansi, omwishiki yaakaba. Kwonka Ruhanga ningira nikyo yaakunda nk'oku abashomi ba Baiburi bakugamba. Kwonka ezi eshaaha nimbagira ngu kirungi Karanzi waahikire aha kandi webare kwija. Mbwenu naanye ninkushaba ngu obu waahikire aha, omwishiki waawe ariho aha, twara omutumbi oze kuguziika owaawe. Hoona Rutaro. Kandi we ari omwana wangye ku Hoona abe Rutaro. yaafa niimutwara. Rutaro okabonabonesa omwana wangye ahuriire, wagaruka waakumubonabonesa afiire. Niinyenda kukugambira maama, egi eshaaha naateekwa kumutwara nkaza kumuziika owaawe, oweye. Ntakamuziika mu kibanja kya tata. Mureke timukuza kutonganira omutumbi gw'omwana wangye yaafiire, ninza kumuziika, niimutwara niimuziika. Tokuza kumuziikayo. Hati hurira nk'ogwo. Haza Karanzi niiwe onyitiire omwana. Noogamba ati, Niiwe omwitsire. Nkwitiire omwana, mbwenu nyeyitiire omwana nyowe niinye mwitsire. Nookugira ngu Karanzi niiwe oitsire omwana wangye. Bikakungambira kubi bwanyima y'okuba naafeerwa omwana. Niinye naareeta omuka yaanyu orutaro, kwonka ahabw'enjugano zangye. Haza mbwenu. Haza tihaine eki baareetsire aha. Byaba biri ebyo. Muhara waawe nawe akarya ati. Ka ngyende. Kwonka iwe Angela mwana wangye, tiinye naakuzaire. Egyenda egyo egi. Okugizaara n'obutagizaara harimu eki? Kandi yaaba omwana yaaba atafiire niiwe oraafe. Tiinye naakuzaire. Haza Karanzi, ku oraareebe omwana wangye yaafa, obe noomanya ngu nibakutwara omu kihome. Mubihurire. Iwe araayafa omanye ngu nibakukoma. Kore niiwe waarya enjugano ze kandi orikukimanya ngu niinye naamuzaire. Mbwenu nyowe eki naagamba naaheza. Nyowe naakugira ngu nibakukoma. Obe noomanya. Karanzi okasiga wakyena omwana wawe wamucumita enkoni aha ibondo niiwe omweyitiire. Oyeyitiire omwana wawe. Haza mukazi we reka otaza kunteekamu mbi ninyeyitira omwana nyowe ndi muntu ndi omugwirano nakweyitira omwana? Gira ngu niiwe wamukunguriire ahi watandikire kuza kurya enjugano kumujugisa wenka. Iwe ka nomujugisa oku ote akatiine ishewe. Ka nyowe nabwo eki ekyokugamba ngu nkakyenda nyowe nkagamba bugamba. Kwonka tureke kuyomba omwana Nkagamba yafiire. bugamba kwonka wahurira ngu nka nimwita. Kwonka owatwekire omwishiki hariho omukazi owateereirwe kimwe. Tiwe owatwekire Angela iwe? Reeba okwate omutumbi gwawe ogutware oze kuguziika twihe aho orwari. Nangwa yanaziika owiba nyowe nimba ntiine nakyo buzibu. Omwe kumwekoreza ishe nyakumutweka ari aha. Ishe oyakire omutumbi gwawe. Imwe ka mbanze mbashoboororeho eki, imwe mutareeba naaza aha nkacuramirwa. Okufeerwa nimukumanya, twahurira kandi nimukumanya mwena oku muri aha. Nyine amatsiko ngu tihariho omuntu atakafeereirwe. Ku muraabe mwasharamu ngu ntware omukazi wangye n'amazima niinye baamushweire, ngu mutware nze mmuziika, timbuzirweho kumuziika, mumpeereze omutumbi gwangye ngire ki? N'owatuyamba. Tiinyine nshonga. N'owatuyamba. Niwe wabireesire ebyo byona. Omukazi ka yaaza akaza kuteerwa omutwe okashusha oti niwe nyakutweka. Naanye nka chairman ubwo kuri we we yabamuziiremu omwana we yabamutwekire atwara omutumbi gwe eh atwara omutumbi gwe. Mwana wangye, ka naanyizire kwenda esente z'okugura amate g'okworora omwana. Omwana ou wazaire? Omwana ou wazaire wamuteeka ari akaana kato. Nyowe amate gandemire esente ka ntakiziine, kanguzire amate nkaremwa n'esente zikampwaho. Naanyizire kwenda esente z'okugura amate g'omwana. Mukade mbwenu nondagara kunyimukiza n'omutima ogu ogu mbiire ntakiine ahabw'okuba nyowe nooriya omwishiki nka ntamugambiire nyowe kuza kushwera nka ntari mu by'okuzaara nka ntabirimu naaba nindeeba nongambira sente z'amate nyowe na sente z'amate tingizire ki tinziine. Haza oijuke ekigambo eki Okwo wagambiire n'okunsiisira Angela. obusingye. Okiijuke ekigambo ekyo eki wagambiire Angela. N'okusiisira obusingye ki? Manya Omwana nyowe ka n'owaawe. Nyowe n'omu kumusugura nka ntamugambiire ngu tuzaare. Kasha hatariho kushwera n'okubura kuzaara. Wahirirwe wazaire akakaana nobura kukagurira amate okakorora kakakura norya aho noronda kukanaganaga. Ku naabaire niinyenda kuzaara nkaba ninza kukimugambira nyowe sente tinziine maama tinyine sente z'enanka z'amate nyowe tinyine sente kandi mbwenu kubi mbwenu shi hati nyetemateme mbingahi ngu nkunde nfune sente z'amate. Mbwenu iwe mwana wangye waaba nogira ngu toine sente nyowe naaza kugyenda ndeete omwana mukuheereze reero naiwe otobe nawe. Ahabw'okuba nyowe tinyine ky'okukora. Naaza kugyenda Hapana mama. Naakumureeta. Nyowe omwana tinkumubaasa. Nooza kumubaasa. Nyowe omwana hati waanondeeba aha mbwenu hati aha nooreeba ngu nkabasizaho omwana. Nooza kumubaasa. Nyowe naanye ninsiiba ntariho ngyenzire. Hati nkabaasa kubasizaho Kashi omwana. nooza kuguma ogyende nawe okwo ahu oraba ori. Takatandikire n'eishomero na ngu yaaba ari nk'omu boarding niyo ahu ari ngu obunu tumanye ngu twakwasiza. Hati obu naagyenda ninza kumureeta ogume nawe ahu oraabe nooza nooza kugyenda nawe. Nyowe naagyenda naakumureeta. Beitu akaba naazaara owaakye ogume nawe. Ogume nawe nyowe tinkumwenda maama. Aa ogume nawe.